Di Maros, Sulawesi Selatan, ada lembah bernama Bantimurung. Air terjunnya bergemuruh. Tebing kapurnya berkilau. Hutan di sekitarnya rimbun dan lembab. Orang tua di kampung bercerita. Dulu, Bantimurung adalah kerajaan makhluk berbulu. Rajanya bernama Toakala. Tubuhnya besar. Bulunya keperakan seperti sinar bulan. Matanya tajam, tetapi hatinya lembut. Toakala bukan kera biasa. Ia paham bahasa burung. Ia mengerti suara air. Ia bisa berbicara seperti manusia. Ia memimpin kaumnya dengan adil. Wahai saudara, kata Toakala setiap pagi, hutan ini bukan milik kita saja. Ia milik semua makhluk di bawah langit Bantimurung. Jangan serakah, jangan merusak. Para kera kecil bersorak. Mereka berjanji menjaga pohon, buah, dan sungai. Di balik damai itu, takdir bergerak. Di kerajaan manusia, hidup Putri Tenri Naga. Ia menari di bawah bulan. Konon, bunga mekar ketika ia tersenyum. Kabar tentang putri itu sampai pada Toakala. Rasa ingin tahu masuk ke dalam dadanya. Pada malam purnama, Toakala duduk di tepi air terjun. Seekor nuri datang. Raja, katanya riang. Ada putri yang menari seperti angin. Toakala termenung. Ia ingin melihat sendiri. Dengan mantra hutan, Toakala berubah wujud. Ia menjadi pemuda berambut perak. Namanya Toa. Ia berjalan ke taman istana. Di sana Putri Tenri Naga menari pelan. Mata mereka bertemu. Siapa engkau? Tanya sang putri. Aku pengembara, jawab Toa. Malam itu mereka berbicara tentang bunga, tentang bintang, dan tentang air. Damai turun seperti embun. Hari berganti hari. Mereka bertemu lagi. Putri berkata, aku tenang bersamamu. Toa berbisik, andai engkau tahu siapa aku. Putri tersenyum, cinta tidak butuh nama. Ia butuh hati yang jujur. Namun istana selalu punya mata. Seorang prajurit curiga. Ia melihat kilau aneh di mata Toa. Ia melapor pada raja. Amarah pun naik seperti guntur. Prajurit menangkap Toa. Ia ditarik ke halaman. Kerumunan mencemooh. Toa mencoba menjelaskan, namun suaranya tenggelam. Putri Tenri Naga cemas. Ia memohon pada ayahnya. Ayah, ia baik, katanya. Raja berkata dingin. Putri, kau tidak tahu bahaya. Putri menunduk, namun harapnya tidak padam. Di penjara, Toakala hampir putus asa. Tetua kera, Larangti, menyelinap masuk. Tuanku, katanya, kami siap menolong. Toakala menggeleng. Cinta harus dilindungi, jangan memalukan sang putri. Malam itu, sang putri datang menyamar. Ia memegang wajah Toa. Siapa engkau sebenarnya? Toakala menatap dalam. Aku berbeda. Dan manusia takut pada yang berbeda. Kabar menyebar cepat. Fitnah beranak di lorong istana. Amarah mengeras. Raja memerintahkan pasukan bersiap. Di hutan, Toakala mengumpulkan kaumnya. Kita datang untuk damai, katanya. Larangti berbisik, berhati-hatilah. Rombongan kera berjalan ke gerbang. Manusia menunggu dengan tombak. Suasana tegang seperti tali yang ditarik. Sebuah batu melayang. Sepucuk panah melesat. Seekor kera muda jatuh. Teriakan pecah di udara. Tunggu. Toakala berseru. Kami datang untuk damai. Namun ketakutan lebih cepat dari kata-kata. Prajurit menyerang. Kera membalas untuk bertahan. Debu dan serpihan pecah di halaman. Putri Tenri Naga menerobos kerumunan. Berhenti, tangisnya. Namun badai sudah terlanjur turun. Larangti terluka parah. Toakala menahan amarahnya. Ia hampir berubah wujud, namun ia ingat amanahnya. Fajar tiba, menyisakan hening. Kebun rusak, dahan patah, hati remuk, raja menatap kehancuran. Toakala menunduk. Aku tak menginginkan ini, katanya pelan. Putri meraih tangan Toakala. Apakah semua ini karena kita berbeda? Para tetua dikumpulkan. Mereka duduk di bawah beringin. Mereka bicara tentang batas, tentang hormat, dan tentang luka. Tetua hutan berkata, kita butuh jembatan, bukan dinding. Tetua manusia menimpali, kita butuh keadilan. Penjaga goa Mapasili berdiri. Suaranya pelan, namun tegas. Jika kita tak bisa berdamai, alam akan menegur. Semua terdiam. Kata-katanya seperti batu yang jatuh ke kolam. Waktu berjalan. Sebagian kera mengungsi. Sebagian manusia menutup diri. Bantimurung menjadi sunyi. Putri merawat yang terluka. Ia memohon pada ayahnya, kita bagian dari alam ayah.
Raja mulai mengerti. Harga kehormatan tidak sebanding dengan nyawa. Isu tentang kutukan beredar. Kupu-kupu seolah menjauh. Gua menjadi misteri. Suara air berubah. Malam membawa kabut. Di balik kabut, konon muncul Toakala dalam wujud suci. Tinggi, berbalut bulu putih. Ia berbisik seperti angin. Buktikan dengan tindakan, bukan kata. Toakala kembali ke hutan. Ia memimpin kaumnya membangun lagi. Tidak ada balas dendam, katanya. Kita jaga yang tersisa. Kera menanam tunas baru. Air sungai dibersihkan. Perlahan, pertemuan kecil terjadi di tepi sungai. Manusia datang membawa buah. Kera datang membawa daun obat. Putri menjadi penghubung. Ia menyisir bulu larangti. Luka tidak hilang, tapi beku mulai cair. Tradisi baru lahir. Anak-anak belajar lagu tentang hutan. Warga menanam pohon setiap tahun. Sesajen syukur diletakkan di tepi air. Bukan untuk takut, tetapi untuk berterima kasih. Warna kembali ke lembah. Kupu-kupu berdatangan seperti pelangi. Bantimurung menjadi taman yang disegani. Bukan hanya karena elok, tetapi karena ingat. Patung kecil monyet didirikan. Prasasti sederhana ditulis. Kemarahan membawa kehancuran. Kebijaksanaan menumbuhkan kehidupan. Seorang prajurit tua berkata lirih, "Aku dulu menyerang karena takut, bukan karena benci." Larangti mengangguk pelan. Kita semua pernah salah. Saat Putri Tenrinaga menua, ia duduk di tepi air terjun. Anak-anak bermain di bawah beringin. Ia berkata pada cucunya, "Jika kau ingin dunia tetap indah, rawatlah hutanmu. Belajarlah memberi, bukan hanya mengambil." Para pelancong datang dari jauh. Mereka memotret air. Mereka kagum pada kupu-kupu. Sebagian mendengar kisah Toakala. Mereka menunduk, mengerti bahwa keindahan butuh tanggung jawab. Kisah ini tidak berakhir dengan kemenangan. Ia berakhir dengan janji. Janji untuk menjaga. Janji untuk belajar. Janji untuk merawat. Toakala mungkin telah pergi. Sebagian kera memilih hidup sunyi. Namun warisan mereka tinggal di setiap pohon baru. Di setiap aliran sungai yang kembali jernih. Di setiap langkah manusia yang lebih lembut pada alam. Dan setiap malam ketika suara air terjun menjadi nyanyian, Bantimurung berbisik pelan. Jangan biarkan perbedaan menjadi jurang. Jadikan ia jembatan. Klik dongeng hikmah Nusantara. Harmoni manusia alam lahir dari hormat, empati, dan keberanian berdamai. Ketakutan melahirkan amarah. Penjelasan melahirkan pengertian. Keindahan akan tinggal bersama mereka yang menjaga, bukan menaklukkan.